Mwkhwtwng narwk tongo iko tabuk. আর কি কি আছে? লচ্চই, উস্তা, উস্তা। উস্তা? উস্তা কত? কমাই দিতাম না। Iko mwkhwtwng twi phaikha. Pai lengwi thangkha na him phaimani. Tam tam tukha nai nono phunukha tabuk. Ayo ma, lengna korse. Iko sosa thainwi. Chwng waisa phano oko mwkhwtwng phai phalnai. Phal painani yago kok saimaliya lengmani. Waisa phano narwkjakya. Mwkhwtwng tubui phalnai rokni yago ta waisa phano mwkhwtwng narwkjakya tamtwi khe. Tini khe bazar thangjakya mwkhwtwng kwrwi kha kunu phano. Khe narwk rwkha na sejena se. O bara jat sejena mo. Tei khe dal bai chana hinwi 20 takani 100 gram. Thok twi bo siro bwtwi bongno. Jibono phano chaya kho ang o sajana no bajana se himle bono. Here. Chabai twi pho buyo mo kubui da cha ang saisi maya. Rakma se naigari songkai norom sa twi pho 20 taka ni dalo. Totora ma tamo kha totora se. Dalo khiklai chana hinwi. Hwnkhe thalik. Eko thalik hwnkhe baja chana thalik hamjago ang. Koiphol se, koiphol kwrwi tei bini aro. Aswkno tini ni bazar eko ang bazar hati khaimani naibaidi. Dal boksa rwkha tabuk hwnkhe eko. Mai bo boksa rwkha. Yango hwnkhe sejana. Kisa chwng nadi kisa chai ko 100 gram. Motor somjak hwnkhe tabuk songya. Omo biporogo sobji bai ono mwkhwtwng rok bai dalogwi songnai tabukno. Hayoni chomwi rwkha. Ate aro so baja seri rinai. Aswkno. Ate aro so hebe paikha tabuk hwnkhe. Som sotwi rwkha, tabuk tei aro so baja seri granai. To tabuk hwnkhe dal sombar rwgrana. Dal sombar rwna bagwi piyaj. Ang khe piyaj sombar rwi mangsa o do hwnkhe kala jira bo, are kala jira hwnkhe pachphoron bai kisa ri rwkha. Eko dal rukjak o jaga bono sombar rwnai kha. Yango hwnkhe eko 150 baja sari paikha. Sosa thaisa heramnai.